Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu nasta'inuhu wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Muslimin muslimat rahimakumullah, insyaallah kita akan teruskan siri pengajian kita Tazkiyatun Nafsi, siri penyucian jiwa, qalbun salim. Terakhir kita pelajari sifat at-tawakkul ataupun tawakal. Dua tiga siri telah berlalu tentang tawakal. Walaupun masih ada beberapa perkara yang belum sempat disampaikan kaitan dengan sifat ini, tetapi yang terpenting daripada sifat ini yang perlu diingat bahwasanya at-tawakkul nisfuddin. Kedudukan tawakal di dalam agama kita adalah nisfuddin, separuh agama. Sementara separuhnya yang lagi al-inabah, yakni kembali kepada Allah. Ini kerana agama kita secara umumnya terbahagi menjadi dua. Bahagian pertama yakni al-ibadah, iyyaka na'bud, dan bahagian yang kedua yakni al-isti'anah, iyyaka nasta'in. Iyyaka na'bud al-ibadah itu adalah al-inabah. Iyyaka nasta'in al-isti'anah itulah at-tawakkul. Tawakul merupakan perintah agama yang hukumnya wajib. Yang kata Ibnu Qayyim secara umum terbagi menjadi dua yang kita pelajari, yakni ada tawakkulun ittirariyun, tawakkul ittirari, yakni berserah diri 100% kepada Allah Subhanahu wa taala tanpa melakukan apa-apa usaha dan ikhtiar, oleh sebab pintu ikhtiar telah tertutup. Ini namanya tawakkul ittirari. Sebagaimana yang dilakukan oleh 3 orang yang terperangkap dalam gua, kata Rasul. Mereka tidak mampu keluar, ingin keluar, tapi pintu gua tertutup dengan batu yang sangat besar, dan mereka tidak mampu mengalihkannya. Bermakna segala pintu ikhtiar telah tertutup. Ketika itulah mereka hanya berserah diri kepada Allah, memohon kepada Allah.
Tawakul yang seperti ini namanya tawakul ittirari. Sebagaimana tawakulnya 3 sahabat Nabi, Ka'ab bin Malik, Hilal bin Umayyah, Murarah bin Rabi, yang terlanjur melakukan kesalahan dan dosa kerana tidak ikut berperang, walaupun mereka termasuk orang-orang yang diwajibkan berperang pada masa itu. Tidak pergi perang bagi mereka ya wajib perang, hukumnya dosa, dan mereka tahu. Lalu mereka berserah diri kepada Allah. Apatah lagi Allah telah memberitahu pada Nabi, bagi 3 orang sahabatmu ini, wahai Muhammad, serahkan urusannya pada aku. Sama ada aku, kata Allah, hendak mengampunkan mereka atau hendak mengazab mereka. Di pulau selama lebih kurang 50 hari, dan mereka tidak melakukan apa-apa, hanya berserah diri pada Allah. Terserah Allah nak azab pun mereka sedar akan kesilapannya. Allah nak ampunkan pun, ya memang Allah Maha Pengampun. Tawakal yang dilakukan oleh ketiga sahabat Nabi tadi, Ka'ab bin Malik, Hilal bin Umayyah dan Murarah bin Rabi, namanya tawakul ittirari. Dan tengok kesan daripada tawakul mereka. Setelah di pulau 50 hari dalam keadaan ketakutan, bumi Madinah yang luas terasa sempit, berkat tawakul mereka Allah ampunkan dosanya. Dan yang keduanya yakni tawakul ikhtiyari. Ini saya meringkaskan apa yang telah pelajari. Tawakul ikhtiyari, yakni bertawakal kepada Allah, menyerahkan segala keputusan kepada Allah, berjaya atau tidak, ditunaikan hajatnya atau tidak, selepas seseorang itu melakukan ikhtiar, usaha sesuai dengan ketentuan-ketentuan sunnatullah. Sebagaimana teguran Nabi kepada sahabat yang seharusnya yang juga merupakan perintah baginda kepadanya, ketika melihat seorang sahabat membiarkan untanya tanpa diikat lalu ditinggalkan dengan alasan bertawakal, tapi Nabi kata ikilha thumma tawakkal Allah. Ikat dahulu kuat-kuat, ikat dahulu erat-erat unta kamu itu, kemudian bertawakallah. Tawakul seperti ini namanya tawakul ikhtiyari. Sekecil apapun peluang untuk kita melakukan ikhtiar, selagi ia masih ada, maka wajib kita melakukannya. Sebagaimana dalam ayat yang telah kita pelajari, contoh yang kita pelajari, perintah Allah kepada Maryam alaihassalam usai selepas melahirkan Isa ibnu Maryam dalam keadaan penat, letih, haus, dahaga, lapar, dalam keadaan yang serba daif, haus, lemah, letih, kesakitan, lapar, Allah masih perintahkan kepada Maryam untuk menggerakkan pokok tamar yang ia bersandar padanya. Huzzi ilaiki bijid'in nakhlah. Wahai Maryam, goncangkan dan gerakkan pokok tamar itu. Walaupun dari segi logik akal, sebatang pokok tamar yang sangat besar tentu tidak bergerak, sungguh pun digerakkan sekuat tenaga oleh seorang Maryam binti Imran yang sangat lemah fizikalnya ketika itu. Maklum,
baru habis bersalin. Tapi Allah yang suruh kau gerakkan dahulu, selebihnya Allah yang meneruskannya. Setelah digerakkan, diucapkan, pokok tamar tadi menggugurkan buah tamarnya dan menjadi makanan yang lezat bagi Maryam alaihissalam. Itu namanya tawakul ikhtiyari. So, kalau Maryam yang Allah pernah beri makanan, minuman, rezeki tanpa berusaha ketika beribadah di mihrab, di bilik, di rumah Nabi Zakaria alaihissalam, kenapa pula ketika Maryam amat memerlukan makanan, lagi pula tubuh badannya letih penat, tapi Allah malah suruh dia berusaha terlebih dahulu. Walhal ketika masih sehat walafiat, di bilik Nabi Zakaria, di mihrab yang dibuatkan oleh Nabi Zakaria baginya, tak pun Allah suruh berikhtiar untuk mendapatkan makanan dan minumannya. Ini tentu Allah hendak mengajarkan pada kita arti tawakal yang sangat besar. Tawakal yang sangat besar artinya dalam kehidupan mukmin. So, dua, tawakul ikhtiyari ataupun tawakul ittirari. Dan realitinya dalam kehidupan sehari-hari, insya-Allah bagi kita peluang untuk melaksanakan tawakul ikhtiyari lebih banyak daripada peluang untuk tawakul ittirari. Jangan sikit-sikit tawakul ittirari, sikit-sikit tawakul ittirari. Dah jelas dia sakit dan sudah jelas diketahui punca penyakit dan juga sudah diberitahu apa obatnya untuk membolehkan ia jadi sihat, tapi tidak melakukan apa-apa ikhtiar dengan alasan saya tawakal. Tawakal yang seperti itu tidak kena pada tempatnya. Tawakal seperti itu tidak kena pada tempatnya. Mungkin seperti mana tawakalnya seekor ayam yang mati kebuluran ketika ia berada di atas timbunan beras. Ayam dikepuk mati kelaparan. Kita jumpa seekor ayam mati, lalu kita bawa jumpa doktor pakar ayam. 6 orang doktor pakar ayam buat postmortem, buat otopsi pada ayam. Setelah buat kajian yang teliti, lalu mereka sepakat ayam ini dapat mati dikarenakan kelaparan. Tanya pada kita, di mana encik jumpai ayam ini? Jumpai yakni di atas timbunan beras, doktor. Saya ingat doktor pun pingsan. Macam mana ayam di atas timbunan beras boleh mati kelaparan? Itulah ayam yang salah tawakal. Sepatutnya kalau dia ingin kenyang, menghilangkan laparnya, patuk ajalah beras yang ada di bawah kakinya itu. Nak patuk, nak masukkan beras masuk ke mulutnya pun tunggu orang suap. Alasannya tawakal. Tawakal seperti ini tawakal yang salah. Hukumnya berdosa. Hukumnya berdosa. Orang tidak boleh menjalani kehidupan yang melanggar ketentuan sunnatullah dan juga melanggar ketentuan syariatullah lalu bertawakal kepada Allah. Tidak boleh. Sama sekali tidak boleh. Dia menjalani kehidupan bertentangan dengan sunnatullah lalu bertawakal pada Allah. Tidak boleh. Sebab tawakal menuntut kita lakukan dahulu ketentuan sunnatullah, baru serahkan hasilnya kepada Allah. Ya ingin selamat, katakanlah, ya berhati-hati memandu. Kan begitu sunnatullahnya. Tidak boleh kemudian memandu dengan insya-Allah membabi buta. Tidak ikut peraturan jalan raya. Kelajuan yang melebihi had. Brake pula dibuang. Steering pula loose. Dengan alasan kenapa brake dibuang, ada brake lambat sampai.
Alasannya apa? Tawakal. Jika ajal tiba, ya pasti mati walaupun kereta baru. Bila ajal belum tiba, ya insyaAllah pasti selamat walaupun brek tak ada. Ini bukan tawakal, itulah tawakal cap ayam nama dia. Jadi ada lagi satu, kalau betul perlu ditambah. Tadi ada tawakul ittirari, ada tawakul ikhtiari. Lagi perlu kena tambah satu, tawakul ayami. Ini yang banyak dan itu salah. Salah di sisi agama. Ya mas sekalian, sebagai penutup pelajaran tawakal, sebelum kita masuk sifat yang berikutnya, yakni zikrullah, mari kita baca ayat-ayatnya dan saya coba simpulkan setiap ayat. Saya tidak akan mentafsirkannya karena ini bukan pelajaran tafsir. Saya akan beri kesimpulan bagi setiap ayat yang berkaitan dengan tawakkul. Lihat muka surat 40. Dan saya tunjukkan di mana tawakkul dalam ayat-ayat ini. Perintah tawakkul dalam ayat-ayat ini. Muka surat 40. Ikuti saya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidukum rabbukum bi khamsati alafin minal malaikati musawwimin. Bahkan tidak sekali-kali dalam hukum itu, jika kamu bersabar wahai orang Islam mukmin, wa tattaqu dan kamu bertakwa, sabar dan takwa. Tambah lagi satu, wa ya'tukum min fawrihim hadza, dan mereka musuhmu menyerang kamu dengan tiba-tiba. Tengok ada tiga. Kamu bersabar, kamu bertakwa, musuhmu pula menyerang kamu dengan tiba-tiba sebelum kamu bersiap sedia. Yumdidkum rabbukum bi khamsati alafin minal malaikati musawwimin. Niscaya Allah akan menurunkan bantuan kepada kamu, Tuhanmu memberi bantuan kepada kamu dengan seramai 5.000 orang malaikat musawwimin yang bertanda. Maknanya ada tanda-tanda, maknanya malaikat yang terpilih. Ayat ini diturunkan, yakni berkaitan dengan janji Allah Subhanahu wa taala berkaitan dengan peperangan Uhud. Pada peperangan Badar, Allah telah memberikan bantuan pada orang Islam berupa malaikat sebanyak 3.000 orang malaikat. Perang Uhud mereka kalah walaupun tidak teruk. Allah sebenarnya telah memberi janji berjanji pada mereka akan mengirimkan bantuan lebih ramai lagi. Tapi bantuan yang Allah janjikan ini bantuan yang bersyarat. Kemenangan yang Allah berjanjikan ini kemenangan yang bersyarat. Syaratnya di situ disebut 3. Sabar, takwa, dan ditambah lagi satu faktor luaran, musuh menyerang kamu dengan tiba-tiba. Jadi jika syarat ini tidak dipenuhi, maka Allah pun tidak akan menunaikan janjinya. Jika Allah kemudian tidak menurunkan bantuan berupa malaikat 5.000 orang, bukan karena Allah ingkar janjinya. Sebab Allah berjanji tadi ada syaratnya. Syaratnya apa? Sabar dan takwa. Dan sabar telah kita pelajari pada siri-siri yang lepas. Pengertian sabar menurut Al-Quran, ma wahanu ma dha'ufu mastakanu. Orang dikira sabar bila punya 3 syarat, kata Al-Quran. Ma wahanu, mereka tidak lemah semangat. Ma dha'ufu, dia tidak lemah usaha dia. Mana terus usaha-usaha. Tidak mudah putus asa, tidak mudah give up. Dan mastakanu, pantang menyerah. Itulah sabar. Orang yang terus punya semangat juang yang tinggi,
ikhtiar yang gigih, dan pantang menyerah. Kan begitu pengertian sabar menurut Al-Quran syarat-syaratnya. Malangnya sebagian tentera Uhud masa itu, tentera Islam daripada Uhud, ada yang tidak punya semangat juang yang tinggi, ada yang kurang ikhtiar dan mudah menyerah. Contoh, mereka yakni menyalahi arahan pimpinan, meninggalkan pos kawalan, khasnya pasukan-pasukan yang dikatakan oleh Nabi sebagai pasukan rumat, jadi pasukan pemanah. Ini sharpshooter, meninggalkan pos kawalannya. Sebab itu Allah tidak jadi menurunkan apa yang bantuan sebagaimana yang Allah janjikan. Sepatutnya mereka kena sabar, kena ikhtiar, pantang menyerah, usaha gigih, semangat juang tinggi, selebihnya serah pada Allah. Jadi pernah Allah tidak tunaikan janjinya kepada si mukmin, bukan karena Allah ingkar janji, tapi karena janji itu bersyarat. Dan syaratnya itu hendaklah dilakukan oleh manusia berupa ikhtiar. So doa semata-mata tanpa ikhtiar tentulah menyalahi agama. Itu satu. Kemudian ayat kedua masih sambungan sebetulnya jamaah sekalian. Maksud saya walaupun ayat ini tidak berurutan, tapi pengertian dia ini merupakan sambungan daripada ayat sebelumnya. Kita baca. Iyansurkumullahu fala ghaliba lakum wa iyakhzulkum faman dhal ladzi yansurukum min ba'dih wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Jika Allah tolong kamu, maka tiada siapa yang boleh mengalahkan kamu, insyaallah. Dan jika Allah hinakan kamu, maka siapakah orang yang dapat memberi pertolongan kepada kamu dari selepasnya? Dan hendaklah kepada Allah sahajalah hendaklah bertawakal orang-orang yang beriman. Tadi nyatakan bila Allah akan tolong kamu, syaratnya kamu sabar dan takwa. Begitu. Bila Allah akan tolong kamu, Allah akan tolong kamu jika kamu bersabar dan bertakwa, yakni ikhtiar. Dan bila kamu dah ikhtiar, kemudian Allah tolong kamu, dan bila Allah tolong kamu, tak ada siapa yang boleh mengalahkan kamu. Kepada Allah lah hendaklah kamu bertawakal, menjadikan Allah sebagai wakilnya. Itu saya katakan tadi, walaupun ayat ini tidak berurutan dari segi ayat, tartibul ayat tidak ada, sebab ayat sebelumnya 125, ini 160, tapi maksudnya masih bersambung. Jadi bila Allah berfirman, jika Allah memberi pertolongan kepada kamu, tak ada siapa yang boleh mengalahkan, maksud pertanyaan ialah bila Allah akan tolong kamu? Jawapannya, jika kamu sabar dan bertakwa, jika kamu ada ikhtiar, kemudian kamu serahkan ikhtiarmu kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Alladzina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Fanqalabu bi ni'matin minallahi wa fadlin lam yamsashum su' wattaba'u ridwanallah wallahu dhu fadlin azim. Alladzina, orang-orang yang qalu berkata lahum bagi mereka, annasu manusia, innan nasa sungguh manusia, qad jama'u mereka telah berhimpun berkumpul lakum hendak menyerang kamu,
Fasyauhum, maka takutlah kamu akan mereka. Fazadahum, maka ia telah menambahkan akan mereka imanan, keimanan mereka. Wa qalu, dan mereka berkata, hasbunallah, yang mencukupi kami adalah Allah, dan Allah itu wa ni'mal wakil, sebaik-baik penjaga, pelindung, pembela. Ada satu kumpulan mukmin, imannya sangat kuat. Ketika diberitahu oleh orang lain, wahai kamu mukmin, sesungguhnya orang-orang kafir telah bersatu tenaga hendak melakukan serangan hendap ke atas kamu. Mereka punya jumlah yang lebih ramai daripada kamu. Mereka punya kelengkapan senjata yang lebih sempurna, lengkap daripada kamu. Kekuatan mereka jauh lebih dahsyat daripada kekuatan kamu. Dan sekarang mereka sedang bersatu tenaga untuk melakukan serangan hendap kepada kamu. Elok kamu takut mereka. Ada orang kacau macam tu lah. Wahai orang mukmin, elok kamu takut mereka. Tak payahlah lawan, lari sajalah. Tinggalkan medan peperangan ini. Orang-orang mukmin yang kuat imannya dan setelah melakukan usaha dan ikhtiar ikut kadar kemampuan mereka, dapat berita yang sepatutnya menakutkan mereka. Sebaliknya, berita yang mereka akan diserang di musuh ini, zadahum imana. Berita yang biasanya menakutkan, rasa takut bagi kebanyakan orang, malah sebaliknya menambahkan keimanannya. Apa kekuatan yang mereka ada? Dari mana kekuatan yang mereka perolehi sehingga iman mereka bertambah kuat, semangat mereka semakin berkobar-kobar, sementara mereka tahu kekuatan dirinya jauh kurang berbanding kekuatan musuh? Saya ulangi sekali. Dari mana si mukmin ini mendapatkan kekuatan, sumber kekuatan baru? Ketika mereka tahu kekuatan musuh jauh lebih dahsyat daripada dirinya. Kata orang, kalau nak lawan pun nanti kalah. Kalau ini belum tentu menang. Menang belum tentu, tapi kalah macam pasti. Tapi mereka tidak lari. Dari mana kekuatannya? Mereka dapat tambahan kekuatan dengan ucapan hasbunallah wa ni'mal wakil. Kami tahulah kami ini memang kurang berbanding musuh, tetapi kami yakin yang memenuhi, yang mencukupi kekurangan kami itu Allah. Kami tahulah jumlah mereka lebih besar, lebih ramai daripada kita. Kami ini serba kurang berbanding mereka. Di atas kertas memang kami akan kalah, sebab kami serba kekurangan daripada pelbagai aspek berbanding mereka. Tetapi kami yakin kekurangan itu Allah lah yang akan mencukupi. Hasbunallah, itulah makna hasbunallah. Wa ni'mal wakil, dan Allah itu sebaik-baik wakil. Keyakinan bahwa Allah pasti akan mencukupkan kekurangan diri selepas ia berikhtiar bersungguh-sungguh, inilah yang dikehendaki oleh Allah. Bak kata contoh yang telah kita pelajari pada sebelum ini tadi, Maryam alaihissalam hanya mampu memegang pokok tamar lalu diguncangkan. Itulah ikhtiar maksimum yang dilakukan oleh Maryam. Dari mana Maryam begitu tenang hatinya, walhal ikhtiarnya hanya setakat itu? Dia tahu pokok tamar tidak akan menjatuhkan bukan buahnya, hanya dipegang lalu diguncangkannya. Apalagi bergerak pun tidak. Selebihnya itu hasbunallah. Ya, biar Allah sendirilah yang hasbun itu mana yang mencukupi. Yang mencukupi kekurangan kami, yang mencukupi kekurangan kami, yang adalah Allah. So, tawakal sebenarnya bukan membuat orang jadi lemah, tapi tawakal membuat orang jadi kuat sekuat-kuatnya. Walaupun ketika ia sedar akan kekurangan dirinya. Nabi Ibrahim alaihissalam, dan dalam riwayat, dalam tafsir dinyatakan, ketika dicampakkan oleh Namrus ke dalam api, di atas kertas Ibrahim akan mati terbakar. Maklum,
Bagaimana cara Ibrahim memastikan dirinya selamat daripada api? Dia tidak memakai baju khalis api. Masa itu belum ada. Dia tidak boleh kemudian campak terus terbang, tidak boleh. Di atas kertas, dengan berdasarkan sunnatullah, Ibrahim serba lemah, serba kekurangan, berhadapan dengan ancaman api yang berkobar-kobar. Boleh dikatakan di atas kertas, atas sunnatullah, pasti mati. Ibrahim tahu sangat itu kekurangan dirinya untuk membolehkan ia selamat. Banyak dalam riwayat ditayangkan dalam tafsir, Nabi Ibrahim hanya berkata, hasbunallah, hasbiyallah wa ni'mal wakil. Aku tahu aku kurang, tidak mampu melawan api. Aku tahu tidak mampu bernafas di tengah-tengah api yang menyala. Tapi segala kekurangan diri ini kan hasbunallah. Lagi pula aku masuk dalam api bukan kehendakku. Aku masuk dalam api karena risiko aku memperjuangkan kalimah Allah. Ibrahim sangat kuat menghadapinya. Dan berlakulah keajaiban pada waktu itu. Allah perintahkan api makhluknya ini supaya bertukar menjadi sejuk. Sebab panasnya api pun Allah yang menghendaki. Kalau Allah berkuasa menjadikan api panas, takkan Allah tidak berkuasa menjadikan ia sejuk. Bukankah panasnya api kehendak Allah? Jadi jika Allah menghendaki sebaliknya, itulah yang dihayati hasbunallah ketika itu. Ini bermakna hasbunallah wa ni'mal wakil. Ayat yang sudah menjadi istilahnya bacaan harian lah. Hasbunallah wa ni'mal hasbunallah. Yakini karena ini sumber kekuatan yang luar biasa. Yakinkan hati kita, fahami betul-betul, pasti orang yang lemah akan jadi kuat. Bahkan orang yang teraniaya pun sudah merasa terbela sebelum yang membela datang. Sebelum pembelaan tiba, orang yang teraniaya pun sudah merasa terbela. Orang yang sakit pun sudah akan merasa dirawat dan obati. Sebelum pun dokter pakar menemuinya. Sebab apa? Dia tahu kekurangan dirinya, Allah lah yang akan mencukupinya. Jadi baca ayat ini, baca hasbunallah ini jangan disamakan dengan baca mantra jampi. Baca jampi, baca mantra tidak perlu faham. Yang penting yakin sambil pejam mata, satu nafas itu aja. Beza berdoa dengan membaca mantra tidak sama. Berdoa kena faham, zikir kena faham, baca mantra tak faham pun tak apa. Lagi pula mantra itu pun tidak semuanya boleh difahami maknanya. Sebab nak kata bahasa Melayu bukan, bahasa Arab bukan, bahasa Thailand bukan. Bahasa apa entah. Kalau bahasa Melayu pun tak boleh difahami. Bunyi macam bahasa Melayu tapi apa makna dia? Kan? Itu mantra, hanya perlu yakin aja. Sebab mantra memang bukan doa. Kalaupun nanti dikabulkan, namanya bukan karena Allah ridha, itu namanya istidraj. Kan mantra begitu ya, tidak perlu, hanya perlu khusyuk, yakin, pejam mata dan satu nafas. Sebab biasanya tidak boleh difahami. Coba siapa yang faham punya mantra yang berbunyi seperti ini? Niat ingsun mata kaji semar ngisi. Apa makna mantra itu? Niat ingsun. Niat ingsun itu sebenarnya nawaitu, bahasa Arabnya itu ada makna nawaitu. Mata kaji. Apa mata kaji ya? Mata kaji. Tak tahu saya. Semar ngising. Ngising tu berak. Semar. Nah, semar ni makhluk jin yang mengiringi orang baik-baik katanya. Tak ada makna pun. Rampung ngising, semar tilem. Itu pun boleh. Zam-zam Allah hazam, kapai boleh terbang. Itu jampi. Bunyi macam Arab. Zam-zam tu macam perigi zam-zam. Allah tu Arab juga. Jadi zam-zam Allah. Kazam tu
Nampak Jadi boleh baca hasbunallah, tapi bukan seperti mana kita baca jampi serapah. Hayati, oh begini maksudnya. Iya ya, saya tahu, saya sudah berikhtiar bersungguh-sungguh. Semua pintu ikhtiar aku telah jalani. Dan saya tahu ikhtiar saya mungkin terlalu kecil, terlalu sedikit untuk mencapai cita-cita ini. Tapi apakah daya sudah tidak ada lagi pintu ikhtiar? Ya selebihnya tak apalah. Hasbunallah, Allah sendiri nanti akan mencukupinya. Masya Allah. Jadi tidak akan kecewa. Itu saya katakan tadi, orang yang teraniaya membaca ayat ini dan memahaminya pasti sudah merasa terbela sebelum pembelaan datang. Sebelum yang membela datang, sudah merasa terbela. Apatah lagi nanti bila pembelaan itu sudah datang, ada orang datang menolongnya. Subhanallah. Akhirnya apa? Berkat hasbunallah wa ni'mal wakil, ayat selepasnya dinyatakan mereka kembali dengan bawa nikmat Allah, kurnia daripada Allah, dan mereka tidak ditimpa keburukan sedikit pun. Mereka mengikuti keridhaan Allah, karena Allah itu mempunyai kurnia yang sangat besar. Tengok, mereka beri kejayaan yang luar biasa. Yang luar biasa. Menang dalam peperangan, mendapatkan rampasan perang yang banyak, mengalahkan musuh-musuhnya. Ditambah pula Allah ridho. Betapa tidak orang yang sadar akan kekurangan dirinya, kelemahan dirinya menghadapi musuh, lalu dia mendapatkan kekuatan baru yang luar biasa setelah ia memahami makna hasbunallah, yang mencukupi kami itu kan, ini adalah Allah Subhanahu wa taala. Ayat berikutnya, qala rajulani minal ladzina yakhafuna an'ama Allahu 'alaihima udkhulu 'alaihimul bab fa idza dakhaltumuhu fa innakum ghalibun wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Berkatalah qarajulani, dua orang lelaki, minal ladzina, dari orang-orang yang khafuna, mereka takut, an'amallahu, telah memberi nikmat oleh Allah, alaihima, atas kedua lelaki tersebut. Apa kata dua lelaki tadi? Udkhulu, masuklah kamu, alaihim, menghadapi, menyerang mereka musuh-musuh, albab, melalui pintu. Fa idza dakhaltumuhu, apabila kamu memasukinya pintu, fa innakum, maksudnya kamu ghalibun, orang-orang yang menang. Walallahi, dan atas Allah, fatawakkalu, tawakkallah kamu, in kuntum mu'minin, jika adalah kamu benar-benar orang yang beriman. Ayatnya dah tahu baca, terjemahnya pun tahu, tapi maknanya apa agak ini ya. Ayat ini kaitannya dengan kisah Nabi Musa alaihissalam. Sejurus Nabi Musa berjaya membebaskan Bani Israel daripada penjajahan Fir'aun di Mesir, diseberangkan di Laut Merah, Fir'aun mati dan pengikutnya mati di sana. Sekarang Bani Israel telah selamat daripada perhambaan Fir'aun ratusan tahun lamanya. Dibawa kemana Bani Israel oleh Fir'aun, oleh Nabi Musa? Yakni Allah suruh Nabi Musa membawanya ke Al-Ardul Muqaddasah, bumi yang disucikan. Mana itu Al-Ardul Muqaddasah? Asia Barat sekarang. Jadi masuklah Palestin, masuklah Syria, masuklah Jordan, masuklah Lebanon, mulai pada sempadan Turki hingga Mesir. Itu disebut Al-Ardul Muqaddasah. Itulah Quran, itulah tanah, itulah negara yang Allah peruntukkan khas untuk Bani Israel. Bani Israel dapat tanah ini grand, dia turun daripada Sidratul Muntaha. Satu-satunya bangsa di muka bumi yang tanah air dia, negara dia mendapat grand daripada langit, hanya Bani Israel. Itu ada dalam surah Al-Maidah.
Jamaah baca surah Al-Maidah, nanti jumpa. Ayat berapa? Ya, kalau tak tahu surah ayat berapa, surah apa, baca Al-Fatihah, Al-Baqarah, nanti anda jumpa lah. Itu ya senang. Ya maksudnya dihatamkan nanti jumpa lah. Ini saya nak cerita itu, saya nak kisah secara ringkas-ringkasnya. Sebab surah Al-Maidah surah berapa ya? Baca di Fatihah nanti jumpa. Ayat tadi ayat berapa? Baca di ayat pertama jumpa. Selepas macam itu Nabi Musa begini, kaumku Bani Israel, sekarang kamu sudah dibebaskan oleh Allah daripada penjajahan Fir'aun. Mari kita pergi ke negara yang Allah telah tetapkan buat kamu. Allati kataballahu laikum, yang Allah dah tetap untuk kamu. Tengok tak mulia macam mana Bani Israel. Bangsa satu-satunya di planet bumi yang tanah air dia, gran dia turun daripada langit. Orang Melayu menjadi penghuni semenanjung Melayu, tidak ada penjelasan daripada Al-Quran. Hadis dhaif pun tak wujud. Bangsa Cina menjadi penghuni tanah besar Cina pun juga tidak ada penjelasan daripada langit. Tetapi Bani Israel tetap Bani Israel. Mungkin jiwanya masih jiwa hamba. Maklum ratusan tahun menjadi hamba abdi di Mesir. Ketika Nabi Musa suruh mereka memasuki Al-Muqaddasah, di kawasan Al-Muqaddasah ini masih ada saki baki penjajah. Qauman jabbarin, kata mereka. Musa di sana ini masih ada penjajah dan orangnya gagah perkasa, bengis-bengis dan kejam-kejam. Nampak gayanya kami tak akanlah masuk selagi mereka tak nak keluar. Itu cerita dia. Musa kata masuklah, perangi mereka, pasti kamu menang. Sebab Allah dah janjikan, pasti kamu akan mendapat kemenangan. Mereka masih juga berdegil, tidak wahai Musa, selagi mereka tak nak keluar kami tak akan masuk. Lalu berkatalah dua orang daripada sahabat pengikut Musa. Dua orang saja. Daripada ribuan orang, hanya dua orang yang punya jiwa pejuang. Yang lain itu jiwa hamba abdi. Dua orang itu pertama, menurut tafsir, yang pertama yang bernama Yusa bin Nun. Yusa ialah hamba abdi Nabi Musa yang diajak oleh Musa yang untuk membawa ikan ketika Musa berguru kepada dengan Khidir. Yang ikannya melompat di laut dalam surah Kahfi, itu namanya Yusa. Yang bila besar setelah kewafatan Musa dilantik oleh Allah menjadi Nabi. Yang kedua namanya Kalib. Dua orang ini sahaja dari ribuan umat manusia yang punya jiwa pejuang. Kata dua orang ini bagi nasihat pada kawan-kawannya. Dua orang ini, yakni orang yang takut pada Allah, orang yang beri nikmat pada Allah. Apa katanya? Udkhulu alaihimul bab. Wahai kawan sekalian, marilah kita serang musuh-musuh ini. Kita masuki sempadan Al-Muqaddasah dan kita halau musuh ini. Apabila kita masuk saja, sejurus kita masuk dan berlawan, melakukan ikhtiar walaupun sedikit, pasti kita menang. Pasti. Syaratnya ada ikhtiar dan tawakal. Rayuan daripada Yusa dan Kalib pun mereka tidak hiraukan. Musa suruh lagi, pergilah, perangilah. Mereka malah mengejek Musa. Idhab anta wa rabbuka faqatila. Musa, begini sajalah. Pergilah engkau berdua wahai Musa, engkau dan Tuhanmu. Engkau ni hebat, tongkatmu boleh jadi ulo. Dan dengan Tuhanmu, engkaulah perang berdua, perangi mereka udah. Kenapa engkau suruh kami berperang? Kan engkau hebat, Tuhanmu hebat. Elok engkau dan Tuhanmu perangi mereka, dan bila mereka keluar nanti kami masuk. Musa merasa diremehkan, diejek, dipermainkan. Lalu Nabi Musa pun berdoa pada Allah, ya Allah, pisahkan kami antara kami dan kaumku. Dan bila Nabi Musa Nabi doa seperti itu, maknanya dah sampai, Musa dah berada di kemuncak, di penghujung dakwahnya. Nabi Musa oleh Allah Subhanahu wa taala kemudian tak lama kemudian diwafatkan oleh Allah di sempadan Al-Ardul Muqaddasah. Sementara Bani Israel yang degil dan degil tadi dihukum oleh Allah dengan dua hukuman yang sangat-sangat keras. Hukuman pertama, bumi Al-Ardul Muqaddasah yang grannya diberikan oleh Allah daripada langit ditarik balik oleh Allah Subhanahu wa taala. Ditarik balik. Yang keduanya, mereka dihukum oleh Allah kebingungan, yatihun. Bingung di padang pasir itu
selama 40 tahun, yang menyebabkan sebagian besar mereka mati. Katalah ketika mereka mula dihukum bingung, umurnya dah 40 tahun, lalu dihukum bingung selama 40 tahun, bukankah kebayang mereka dah mati? Kecuali ya sedikit sahaja yang muda-muda masih hidup. Itu hukuman. Jadi asalnya diberi hak untuk tinggal di alam sana, kemudian ditarik balik oleh Allah. Bermula dari saat itulah Bani Israel, kaum Nabi Musa, tidak ada hak untuk tinggal di planet bumi manapun. Tidak ada hak untuk tinggal di bumi manapun, tidak berhak. Sentiasa dianggap sebagai menumpang, pindah randah sini, pindah sana, pindah. Oh, pada zaman Nabi Musa. Barulah pada tahun 1945 ya, 40-an kan, British bagian kerajaan di Palestina itulah. Itu sebenarnya pemberian secara haram, dan sampai kiamat mereka tidak bangsa, satunya bangsa yang tak punya hak untuk tinggal di planet bumi manapun. Pindah ranah, duduk dihalau, duduk dihalau, sentiasa kena halau, mengalami apa dipanggil diaspora, ke sana kemari, halau sana, diaspora, dibunuh. Binato Mussolini pernah membunuhnya, dahsyat juga. Nebukadnezar pernah menghancurkannya. Raja Konstantin yang konon mula-mula diharapkan memberikan keselesaian hidup pada bangsa Yahudi, pun rupanya baginda Konstantin pun tidak menyukainya. Zaman modern mungkin kita kenal Hitler, pun muhalanya. Itu kisahnya. Jadi apa ayat ini menyatakan? Pertama, kamu mesti masuk, kamu mesti serang mereka, ikut kadar kemampuan kamu. Memanglah kamu ini bukan pejuang, kamu bekas hamba abdi. Allah Maha tahu kamu semua bekas hamba abdi Fir'aun. Pengalaman berjuang, ya boleh katakan sangat minimum sekali lah. Tapi tolong usahakan, manfaatkan ikhtiar itu. Selepas kamu berikhtiar menghalau mereka, walaupun ikut kadar kemampuan, selebihnya serahkan pada Allah. Tawakal, tawakal, tawakal. Pasti nanti kamu menang. Akhirnya benar. Yang lain dihukum. Akhirnya dua pengikut Nabi Musa yang saleh lalu diikuti dengan beberapa yang lain, yakni di bawah pemimpinan Yusha bin Nun dan Kalib Al-Ardul Muqaddasah dewasa, dapat dibebaskan daripada penjajah. Tapi ingat, waktu itu Yusha bin Nun merebutnya bukan lagi atas nama bangsa, tapi sudah atas nama sebagai orang mukmin, orang mukmin. Jadi itu kisah dalam surah apa namanya, Al-Maidah. Ini pun dalam surah Al-Maidah, tapi yang bumi itu Maidah yang bagian akhir. Yang saya sampaikan berkaitan dengan tawakal, tengok. Mereka Yusha bin Nun kata, masuklah kamu, seranglah mereka, jangan duduk di sini, halau mereka, walaupun dengan mungkin upaya dan kekuatan yang paling minima dan pengalaman yang sedikit, karena kamu bukan bekas-bekas pejuang. Sebenarnya kamu adalah bekas hamba abdi. Lainlah kalau barisan saya waktu itu sekian ratus ribu, semuanya istilahnya apa ya, jenderal-jenderal persara. Lainlah, mereka ini bukan jenderal-jenderal persara, bukan mantan-mantan panglima perang, bukan istilahnya orang-orang yang apa namanya, istilahnya apa ya, perwira Purna Yuda. Oh, lagi tidak faham. Perwira Purna Yuda itu maknanya jenderal bersara lah, itu aja lah, supaya lebih gempak. Perwira Purna Yuda, bahasa sekretnya. Tapi tak apa, pasti nanti kamu akan menang. Nah, itu dia ya. Jadi hubungan tawakal. Tawakal juga, sebab separuh ikhtiar kemudian tawakal. Berikutnya, innamal mu'minuna alladhina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Innama hanya sanya al-mu'minun, orang-orang yang beriman sebenar-benar beriman itu ialah alladzina, yakni orang-orang yang
Idza apabila dzukira disebutkan Allah, nama Allah, wajilat gemetar qulubuhum, hatinya, hati-hati mereka. Wajilat satu gemetar, walaupun wajilat telah kita pelajari ketika kita bicara tentang takut. Ada khauf, ada khosyah, ada wajal, kan? Ada rohbah. Kita dah pelajari semua tu. Ada rokbun. Hanya untuk karena tak ada punya kalimat yang tepat, ya wajilat takut jelah. Gemetar hati-hati mereka, wa idza, dan apabila tulihat dibacakan alai atas mereka ayat-ayatnya, zadathum imana, telah menambahkan pada mereka keimanannya. Wa ala rabbihim, dan atas Tuhan mereka tawakkaluna, mereka bertawakal. Sesekali cara mengajinya diubah ya mas sekalian. Saya pernah katakan tempoh hari, kalau mengaji baik Quran ini tidak berubah, susah kita nak berubah. Katakanlah umpamanya satu hari, katalah kita mengaji 3 kali umpamanya. Katalah 1 minggu mengaji 3 kali umpamanya. 1 minggu mengaji Quran 3 kali. Tak apalah kalau 1 minggu 3 kali terlalu sering sangat. Tak apalah 1 hari 3 kali. Mungkin terlalu kerap. Kalau seminggu 3 kali ni kerap sangatlah. Tak apalah, sehari 3 kali katakanlah. Kena berubah-ubah. Maksudnya pagi hari katalah kita hanya membaca sahaja. Baca dengan makhraj yang betul, dan itulah perlahan. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Pagi. Tengah hari janganlah baca macam itu lagi. Tengah hari dengan terjemahannya sekali. Begitu. Tengah hari bacanya dengan terjemahan. Sama ada terjemahan ayatnya dahulu patut terjemahan atau sekaligus serentak. Serentak pun boleh juga. Innamanya sanyal mu'minuna, orang beriman, alladzina, yakni orang-orang yang idza apabila dzukirat disebutkan Allah wajilat gemetar qulubuhum, hati-hati mereka. Nah, petang hari tukar. Baca ayatnya kemudian baca tafsirnya. Masya Allah. Kalau satu hari kita baca 3 kali dengan 3 cara berbeza, insya Allah kualiti bacaan Quran kita akan berubah. Tapi kalau pagi, petang, siang, malam, Dzulqaidah, Syawal, Ramadan, macam itu ya. Asyik tak tadarus sampai bila kita sih? Kan? Ya rugilah kan. Rajin baca Quran tapi dengan cara yang sama saja. Bagi saya bukan rugi, kurang menguntungkan lah. Kurang betul. Jadi kena diubah. So boleh-bolehnya diubah. Pagi saya baca ni. Tengah hari. Memanglah kalau yang ketiga itu mungkin lambat lah. Memang lambat, nak khatam lambat. 1 ayat, lepas itu baca tafsir dia. Kan ada Quran yang apa tu? 15 dalam 1 apa namanya? Mungkin nanti terbit 20 dalam 1. Si penerbit itu pun sebenarnya agak berat nak menerbitkan yang 20 dalam 1. Sebab aku terbitkan 7 dalam 1 pun orang tak baca. Kang nanti aku terjemahkan yang 15 dalam 1 lagi dah tak baca. Wah, ya memang lambat, nak khatam lambat, tapi tak apalah. Nanti yang cepat lambat yang membaca yang ala pagi hari tadi. Itu bagus, cara macam itu sangat bagus. Saya sendiri pun mengamalkan begitu, khasnya bila duduk tu ada kadang 1 ayat. Subhanallah, mungkin saya berjam-jam itu satu sebab tengok tafsirnya yang lain. Tengok tafsir yang lain dan tengok ayat akidahnya. Kemudian macam itu. Sebab Al-Quran yang ni, Masya Allah, ibarat laut yang tidak diketahui kedalamannya. Ibarat ruang langit yang tidak dapat disukat keluasannya. Sangat dalam sangat ini. Semakin banyak yang kita baca nanti walaupun ayat yang sama, kita hanya geleng-geleng kepala. Itu cara yang paling berkesan ya. Jangan sama aja ya. Jangan sama aja. Ingat, jangan lupa bulan depan kiamat. Ya, maksudnya takut tak dan sebab bulan depan kiamat. Jadi ciri orang mukmin yang sebenar tengok dalam ayat ini ada 3 rupa-rupanya. Pertama, hatinya tersentuh setiap kali menyebut nama Allah atau dengan nama Allah. Kedua, imannya bertambah setiap kali ayat Allah dibacakan.
Ketiga, bertawakul. Bermakna ciri mukmin sejati, satu di antara sifatnya tawakul. Bukankah kalau itu tawakul merupakan mempunyai kedudukan yang sangat besar di sisi Allah SWT. Kemudian ayat selepasnya itu sebenarnya surah Ar-Ra'd ayat 28, ini lebih tepatnya nanti berkaitan dengan sifat selepasnya, yakni zikrullah. Nanti saya jelaskan. Lebih tepatnya berkaitan dengan zikrullah. Sementara surah Maryam ayat 25 tadi sudah saya sebutkan, kisah Maryam yang disuruh oleh Allah mengguncangkan, menggerakkan pokok tamar, yang kemudian menyebabkan pokok tamar tadi menjatuhkan buahnya. Adapun perintah tawakal, kenapa mesti kepada Allah? Ya, karena Allah mempunyai sifat Al-Hayyu dan tidak yamut. Kita baca ayat yang paling bawah. Wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamutu wasabbih bihamdihi. Wa kafa bihi bidhunubi 'ibadihi khabira. Tawakkal, dan bertawakkallah engkau, atau dan jadikanlah olehmu Allah sebagai wakilmu, dan bertawakkallah engkau alal hayyi, yakni kepada Allah zat yang maha hidup, alladzi la yamut, zat yang tidak mati, wasabbih, dan sucikan olehmu bihamdih, dengan memujinya, wa kafa bihi, dan mencukupi dia, bidhunubi ibadihi, dengan dosa-dosa hambanya, khabiran, maha mengetahui, atau yang maha detail pengetahuannya, atau yang maha mengetahui apa yang dia ketahui, yang maha memberitahu apa yang dia ketahui. Baik, Allah suruh kita bertawakal kepada Allah yang maha hidup dan tidak mati. Kenapa mesti ada tambahan alladzi la yamut? Ya, karena tidak semua yang hidup tidak mati. Sebab hanya ada satu saja yang hidup dan tak mati, yakni Allah. Itu perintah tawakal. Tapi ada syarat yang perlu dipenuhi oleh orang yang bertawakal supaya tawakalnya sah dan tidak mendatangkan dosa lain. Maksud saya begini ya mas sekalian. Tawakal ini perintah Allah. Menyerahkan segala urusan, ikhtiar, hasilnya 100% pada Allah. Itu sudah betul. Jangan sampai tawakal yang dah betul ini nanti kita batalkan. Sebab tawakal boleh terbatal, terjejas. Dan bukan tawakal itu terjejas dan terbatal, bahkan kita berdosa. Apakah perkara yang boleh menjejaskan tawakal, yang boleh membatalkan tawakal, yang membolehkan kita malah berdosa bukan dapat pahala? Nih, bila kita tidak melaksanakan sabbih bihamdi, sucikan dengan memujinya. Apa artinya? Dalam siri-siri yang lepas kita telah pelajari, bila orang bertawakal, tawakal sebelum, tawakal semasa, dan tawakal selepas. Bagaimana sikap seseorang selepas menyerahkan segala urusannya pada Allah? Sikapnya mesti pertama, hatinya mesti ridha, lapang, menerima apa saja kelak yang Allah putuskan. Walaupun keputusan yang Allah berikan kepadanya lain daripada yang diharapkan. Kalaulah orang bertawakal pada Allah, lalu Allah bagi keputusan, ketetapan berbeza dengan yang diharapkan, sedangkan ia merasa telah berpenat-penat berikhtiar, kemudian hatinya kecewa. Kalau tahu macam ini tak payah tawakal, ini tak haji dia. Anda tidak sedang bertasbih, Anda tidak sedang bertahmid. Sucikan Allah, bahawa Allah tidak silap memberi keputusan yang seperti itu. Jangan kita fikir Allah hanya benar memberi keputusan buat kita jika putusnya sesuai dengan yang kita kehendaki. Itu kesilapan yang besar sekali. Jangan kita fikir bahawa Allah hanya berlaku adil dan keputusannya tepat ketika ia memutuskan sesuai dengan kehendak kita. Kalau Allah bagi sesuai dengan kehendak kita, Allah maha adil, Allah maha bijak,
Allah benar-benar zat yang layak dan patut dipuji. Sebaliknya, bila Allah memberikan keputusan lain daripada berbeza dengan yang diharapkan olehnya, lalu dia pun, kenapa ini berlaku? Bukankah engkau ya Allah telah berjanji bila aku buat gini, engkau akan buat begitu? Lalu di mana letak keadilanmu? Bukankah aku dah bagi apa yang kamu nak? Kenapa pula engkau tak bagi apa yang aku mau? Wah, udah. Akhirnya dia sudah seolah-olah dia meletakkan Allah sudah setaraf dengannya. Ia merasa Allah tidak adil ketika ia dah melakukan apa yang Allah suruh, tapi Allah tak bagi apa yang dia nak. Wal'iyadzubillah tumudzubillah. Anda tidak sedang bertasbih, Anda tidak sedang bertahmid, tawakal Anda terbatal, bahkan berdosa. Sebab itu selepas perintah tawakal, jangan berhenti itu. Sabbih, sabbih, sabbih. Tahmid, tahmid, tahmid. Allah maha mengetahui dosa hambanya. Ini yang pelik penutup ayat ini. Apa kaitan penutup ayat? Allah, cukuplah Allah itu mengetahui dosa-dosa hambanya. Bukankah sebelumnya perintah tawakal, perintah tasbih, perintah tahmid? Tapi kenapa ayat ditutup dengan cukuplah Allah itu mengetahui dosa hambanya? Dosa yang mana? Itu dosa yang saya sebutkan tadi. Itu kena jaga betul-betul supaya tawakal tidak tidak terbatal. Demikian juga 3 ayat selepasnya sama maksudnya. Kalau ayat surah Al-Ankabut ayat 58, 59, tawakal surga dan isinya Allah berikan pada mereka yang semasa di dunia mempunyai sifat tawakal. Surah Ahzab ayat 32, seperti mana dalam ayat yang sebelumnya tadi, yakni ayat yang surah Ali Imran 173, 174 sebelumnya. Orang mukmin ketika melihat Ahzab, kumpulan pasukan perang yang hendak menyerangnya, mereka bukan lari, bahkan mereka mengatakan, inilah yang Allah dan Rasul janjikan pada kami. Mereka bertambah iman dan bertambah berserah dirinya. Bukan malah takut, malah menambahkan kekuatannya ketika berhadapan dengan musuh dan merasakan kekuatan diri kurang daripada kekuatan berbanding kekuatan musuh. Dia dapat kekuatan baru, yakni dengan bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan juga ayat yang selepasnya, ayat yang terakhir, ini lebih tepatnya berkaitan dengan dosa yang dengan sifat yang akan kita pelajari pada selepasnya ini, yakni zikrullah. Ayat terakhir surah Zumar ayat 23 ini lebih tepatnya berkaitan dengan zikrullah. Zikrullah. Adapun hadis-hadisnya jamaah sekalian, jadi itu dibaca sendiri, mudah sekali hadisnya. Sebab hadis tentu tidak bercanggah dengan Al-Quran. Mana-mana hadis yang bercanggah dengan Al-Quran, hadis itu akan ditolak. Jadi hadis-hadis yang dicantumkan ini semua penjelas dan penerang kepada Al-Quran. Yang menariknya, tak kira di dalam hadis Nabi atau dalam Al-Quran, ungkapan hasbiyallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil adalah ungkapan ayat yang semestinya diamal oleh kita. Quran pun suruh begitu, hadis pun kata begitu. Dalam muka surat yang ke-46 di sana dinyatakan, Nabi pun mengajar hasbiyallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil. Sambungan daripada hadis-hadis sebelumnya. Mudah-mudahan ia dapat dimanfaatkan dan diamalkan sifat tawakkul yang merupakan nisfuddin, separuh agama. Tawakul merupakan separuh agama. So itu sahaja yang sempat saya sampaikan untuk sementara. InsyaAllah kita akan sambung masa hadapan, pivot berikutnya. Wallahu a'lam.